Dog is very, very poor. Walay budget. Okay. So now we'll be talking about the cash flow and katong suggestion ni Micaela nga we'll tackle the worksheet, the preparation of worksheet kasi it might be kana siya ang bag-o nga nga dugang dito sa assessment kay ingon man maggunting-gunting. Kung sobra inyong worksheet, magunting jud ta. Kinahanglan nato guntingon. Okay? So for a while. Asa na to? Worksheet. Okay. Proceed lang sa ta sa worksheet ha, dili lang sa ta proceed lang sa ta sa cash flow, sa preparation of cash flow, then after that one, so continue ta dun sa worksheet kasi worksheet is part of the isa siya dun sa kalima nga step of the accounting process. Okay? Share. Or cash flow. Okay? May I request si Toy and si Sitoy og si Frenzy katong sa example later na pag mag-introduction lang sa ako. Okay, ma'am. Klaro na? Maklaro? Kita na, ma'am, pero wa pa siya yun maka-zoom. Wala siya naka-zoom? Yung ma-present bitaw gid mo yung slide and makita. Or Slide. Okay. Kana? Klaro? Makita na ninyo? okay na Yes, po. ma'am. Okay. So, cash flow. So, what is the purpose of cash flow? Why is it that we're required to prepare for this one? Okay. So, the purpose of preparing the statement of cash flows, no? Kasi this is one of the required reports from the financial statements. Di ba, we have already the income statement, the balance sheet. I think dili kini siya pwede i-zoom na ako. Teka lang. Kay, kung naay mo sulod, dili na ako mak-accept. Ay. Kana. Di man guna ko makitaan kung naay mo sulod. Kung naka-zoom, okay. Okay, kana ang cash flow. Yan. So, it's a requirement by the GAAP. You know what GAAP is? That's the General Accepted Accounting Principle. Okay? This is one of the 5 financial statement reports that are required by the GAAP. No? Katong general kumbaga mura siya og siya ang ruling body. Okay? Sana. So, we have to prepare for this one in order for us to measure the cash flows. I-measure nato ang cash flow, ang in ug ang out. Kumbaga, the collection and the payments. So, ano lang na siya. Basically, we're just tracing or we're just looking or measuring how much have you spent, no? And how much have you collected or earned from the operations or from the business. Okay. Again, there are already four financial statements that are being discussed to you. One is the income statement, two is the balance sheet or the so-called statement of financial position, and then katong changes of statement of changes in owner's equity and um,
Katong upat, ang ikalima mao ni siya ang cash flow. So, is it necessary to prepare this one? It's a yes. Okay. Ano gini siya? Kinahanglan nato ni siya himuon kasi pwede ra kani gani ang imong gawitan kung ikaw si financial analyst. So pwede di kani siya imong gamitan by just looking at this statement, kamakabalo na dayon ka unsay nahitabo, unsay dagan sa imong finances. Mas dali nimo siya makita. So diri pa lang daan makita na dayon nimo ang imong current cash balance, no? Dinhi pa kani nga report makita po dayon nimo kung what are the assets that are being acquired by the company or by the business. And then dinhi pa daan makita na po nato nga as to the financing, asa ra ta kinsa ray atong nautangan, no? Na nag-acquire ta og additional funding. So, and later we will be discussing the three classifications of the cash flow. What are the three important classifications of cash flow that we're going to prepare. Okay? So, one of the objective of cash flow statement is it's a mandatory. Okay? Aside from the four reports nga ma-prepare nato, kaning cash flow statement is a mandatory. Kasi bisan ka nang sa mga barangay-barangay lang, community accounting lang, cash flow mas kinahanglan ang cash flow. Pwede ta dili makahimo og income statement or balance sheet, pero ang cash flow kinahanglan maghimo gyud ta kay para dito makita nato. Okay? Makita nato ang inflows ug ang outflows, ang pagsulod sa kwarta ug ang paggawa sa kwarta. Okay? And this will provides user with basis to assess how entity generates and uses cash. So by just looking later mamakita ninyo sa example unya nila ni John o ni Francie kung unsay tsura sa cash flow. Okay. Users can assess effect activities had on financial position. Okay? And the information has predictive value, the amount, the timing, and the certainty of future cash flows, the future cash requirements, and sustainability of activities. Of course, pag naatay cash flow, makita din nato nga pila may kinahanglanon gyud. Okay? Pila kinahanglanon. So aside from the fact nga naa kay budget, ma-project na daan nimo pila magid kinahanglanon ani nga activity in the future. Makita na nimo siya daan. Now, we have the so-called account, the cash and cash equivalents. Okay? Unsa man ang cash and cash equivalents? Okay. Pag mula ang ganito nga cash, it pertains to kanabito bills, coins, cheque, na mabilong na siya sa cash. Kanang dali dayon nimo ma-convert into cash. Ang cash equivalents, okay? Ang cash equivalents, these are examples of cash equivalents kanang mga treasury bills. So, naaman mo yung subject ka no, kasagaran sa inyo. Treasury bills, we have the treasury notes, okay? The commercial paper, the certificate of deposit, okay? Although wala ka gigunitan nga kwarta pero na ka gigunitan nga certificate. Like for example, ang imong kwarta imong gi-time deposit, di ba? Tagaan ka og katong passbook or other bank is maghatag sila og katong certificate nimo nga your deposits will mature at nga na siya term 3 months, 6 months or 1 year, no? Kana siya pero ang gingon nato diri cash equivalents should be in a short term 3 months or less na siya, and it is readily convertible anytime pwede nimo siya i-convert, papulihan nimo, no? So kana pong example sa cash equivalents kanang money market when you purchase when you invest. Okay, example, ang imong dollar accounts, i-deposit mo sa bangko, 'di ba? Ang ano sa dollar accounts kay mag-fluctuate, dili siya kung maintain ra gid siya nga 50 when you buy dollars, let's say for example 52 ang rate. Pero kung imo na siyang ibaligya, magiging 50 na lang. So there's this na difference. So
one example sa money market, if you invested dollar, kanang naa mag-invest ka sa dili na mga Bitcoin ha, sa putong uban nga investment katong lifar. So lifar unsa ba to, kanang Bitcoin di na siya apil diya sa cash equivalent. Okay, so all components must be disclosed, imo gid na siyang i-disclose. Then cash free statement has three classification, or there are three activities na makita nato sa cash flow. Okay? One is operating activities. Okay? Unsa na ning operating activities? Derived from main cash generating activities, or example from revenue taxes from or payments to suppliers. Revenue collection nimo for that period, collection nimo, and then your payments, disbursement, kumbaga sa ano. Then we have another one is investing activities. Unsa na investing activities? Kanang mga purchase o mag-purchase ka or ibaligya nimo ang mga assets, no? Unsa ni nga mga assets kadtong mga ah, equipment, ah, land, kana katong PPE, property, plant and equipment kana. If you invest on that, if you purchase, if you sell that one, didha ninyo isulod sa investing. Okay? And the last one is the financing activities. Okay? These changes in the size and composition of contributed capital and borrowings of entity. Or example, kung nag-invest ka sa kanang business, diha nimo isulod. Then mangutang ka para makadugang sa kapital sa imong business, diha po nimo siya ibutang. Okay? Ana. So again, there are three classification of cash flows: the operating, investing, and financing. Okay? Dili na siya makita. Yan. Okay. Um, the statement of cash flow shows the cash inflows and the cash outflows, the in and out of your cash. And it is organized into three different business activities. So these are operating activities, investing activities, and financing activities. When we talk about operating activities, unsa ra nga mga accounts, no? Unsa ra nga mga accounts ang pwede nato diha i-include sa operating activities? These are the operating assets and liabilities, meaning kanang operating, kanang usually ginagamit nato from day to day nga transaction. Okay? This includes most of the current assets and liabilities of account. Like for example, kung nagpalit ka og computer, nagpalit ka og supplies, no? Or naka-receive ka og payment, nahalinan ka. Okay? Sales of sa inyong merchandise ng gibaligya. So, na siya. So, what the activity present? Okay? The net cash flows generated or used by the business and their core operations. We will use the indirect method of presenting operating activities, or we can use also the direct method. And kana siya ang i-present ni John og Differency. Okay, this method reconciles net income to net cash flow from operating activities. Operating, dili siya kung administrative na activity. Operating, meaning kanang directly related to the example productions of your product, or kanang uh, kanang day to day gid nga na engage og activity, no? Sa investing activities, okay, pag mayong tag-investing activities, unsa nga mga accounts ang pwede diha? Those are the long-term assets. So, kabalo naman siguro ta, what are the long-term assets? Katong mga assets nato nga sa kanang assets nato nga mo undergo ganig depreciation, nga dili dayon nga karon dayon ma-depreciate siya, or karon dayon i-outright expense nato, di ba? Iagi sa nato og depreciation. Okay? So, these are the cash inflows and outflows from the sales and purchase of the long-term assets, such as two equipments, patents, and long-term investments. Okay? Basta timanan na to, ang investing activities is more on a long-term assets. Okay? Pero ang operating, short-term siya. Okay?
or the current assets and liabilities. Mauna siya. Then on the financing also, financing activities, these are the long-term liabilities and equity. Long-term liabilities and equity. Kung ang operating short or current liabilities, ang financing is long-term or long-term liabilities, no? Equity. So the cash inflows and outflows from issuance of debt, utang, repayment of utang, issuance of the stocks, dividends paid, and stock repurchase. More on murag mo ano siya, ang financing activities more on dito sa capitalization. Okay? More on siya sa capitalization siya. Okay. Kaning investing more on the acquisition of the assets, no? Pag may magutag assets, medyo dinagko na siya, no? Acquisition of assets and kanang disposal, i-sale na to. Baligyan na nato ang mga assets na dili na nato kinahanglan. Kay mas kaysa maguba diya sa ato, i-dispose na lang nato. So ang proceeds ana will not go to kaingon ta kay collection ma'am sa ano. Dili na siya maapilito sa operating. It's because the sale of the certain assets is not part of your operations. Okay? Okay. Now, we have these two types of method on reporting the cash flow. We can use the direct method and indirect method. Unsa na sa direct method? It discloses the major classes of gross cash receipts, gross, and then gross cash payment. So, ang imo ra gibayaran o ang imo ra kolekta, nadawat. Whereas in indirect method, okay, so makita dito ang surplus or katong net income nimo or either net loss or net income, no? And then to be adjusted dito sa mga non-cash transactions. Let's say for example, is there a decrease in accounts receivable? Is there an increase in liabilities? O, kana siya ang makuha nato. So, we'll be presenting that one. Kinsay mag ano sa direct method gani dyan? Si Frenzy, ma'am. Okay, ikaw ang sa indirect. So later maano na to. Pero mostly, okay, most of the accountant or accounting in charge is ang ginagamit nato is ang direct method. No? Mas for me maski ako, although pareho man sila pero depende man na sa imo kung asa ka komportable. Pero whatever method nga imong gamiton, still pareho rag output, pareho rag resulta. At the end of your report, pareho ra gihapon ang resulta sa imong cash. So kung unsa let's say for instance sa direct method, kung direct method imong gigamit, ang imong cash 1,000. Pag-abot sa indirect, kung ang indirect method ang imong gamiton, pag-abot sa ending cash balance nimo 1,000 ra gid na. Dili pwede nga maglain-lain sila og result. Pareho ra gid na sila result. Okay? Sige. Okay, this is the example of actually consolidated na ni siya. Okay? But ano lang ta single ano ta ha statement of cash flow where this is the format indirect method indirect ha you have to identify first the cash flow from operating activities, okay, surplus deficit for the period, surplus or ang puli din net income or net loss for the period, di ba? Asa na nimo kuha nga figure dito sa income statement, no? Dito sa income statement. Then make an adjustments on the depreciation expense. Kasi depreciation expense is not kung dito sa direct method imong gamiton wala na. Dili na nimo kasi it does not involve cash na ang depreciation, no? Wala na siya. It does not involve depreciation account sa paghimo nato sa cash flow. So i-adjust lang nato. So increase in receivables. If there is an increase, so negative. Pag may nag-decrease, meaning nakuhaan imong receivable, so i-add na nimo. Okay, i-add. Then increase or decrease in payables. Okay. Asa nimo makita increase in receivables dito sa imong balance sheet.
dito sa assets nga account. Increase in payables dito sa imong uh, liabilities account sa balance sheet. Then, you get the net cash flow from operating activities. Kana lang sila imong pirmitimanan. Then, as to the cash flow from investing activities, okay, an example for this one, ipangsulat nimo purchase of plant and equipment, purchase of vehicle, purchase of warehouse, ana. Or, butang nimo sales of, pag sales na, i-minus na, i-add na nimo. No? I-add nimo kay kabalag hali na or gibaligyan na ni nimong equipment. So sales of equipment, no? I-add na nimo kay kanin siya negative man, i-minus man na nimo dito sa cash kuan. So negative, so i-add. Then after that one, cash flow from financing activities. So one activities is example kay nagsugod pa man mo, initial investment nakabutang dire. I-add, no? I-add nimo. Initial investment, i-add. Or na, kung nangutang ka, proceeds of your loan, din sa nimo ibutang. Payment of your loan, din sa nimo ibutang. Okay? Sa cash flow from financing. Usahay kay magkabaliktad ni silang duha, kana maglibog ta. Ang timan-an lang nato pag mayong tag financing, meaning kanang nagbutang tag kapital or nangutang tag kapital, nagbayad ta og atong utang kana sa financing. Pag mayong tag investing, always remember that you are referring this one to the long-term assets. Okay? Investing, we are referring this one to a long-term assets. Okay? May it be purchase or acquisition or the sales or the disposals of the assets. Okay? Then you add, okay? Then makompute na nimo. You add cash flow minus the investing, no? Kasi syempre minus kag investing because ang investing is more on acquisition man. Pero kung ang activity nimo diriha is nag-sale ka, i-add lang nimo. Okay? I-add lang nimo. So, cash flows minus the investing, operating minus the investing, then you add, depende ha, kung kani siya ma-receive nimo, i-add. Pero kung nagpagawas ka og kwarta, minus. Okay? Then you add, then you have this, the net increase or decrease in cash. So, i-add lang nimo ang imong beginning, the cash balance nimo beginning. Example, at the beginning of the month, ang imong cash is 5,000. You just only add the 5,000. Then, by just adding these two, the net increase, it might be decrease, plus the, for a while. Okay na? Pila ka buok? Pakwa isa. Pakwa isa. Okay? So, ana na siya. So, kanin siya, ma-check nimo if this is true. Kung tinuod ba gyud na ang imong ending cash balance for the period is, let's say, for example, 5,000. Ma-check nimo ni siya. Asa nimo ni siya ma-check? Dito sa imong balance sheet. Di ba nag-prepare na ta og balance sheet? So, naano dito, pila imong cash. Tan-awon dahil nimo, ay, ano kung cash 4,000 raman, pero ang dito sa akong cash flow is 5,000. So, something is wrong. Balikan na po nimo ang imong mga entrada. So, ana siya. Okay? So, this is the example of indirect method. Snacks. Snacks. Pagpo sa snacks. Salamat po. Okay? Sana siya. Okay? And later, si ano ang mag-present an indirect method ng example. So, this, mo ni siya ang example sa so tawag ni indirect method. Okay? Still, if you prepare for the cash flow, na agihapon to, you put a title, report title, the name of the business or the name of the proprietor kung solo lang siya, wala siya trade name. So let's say for example tong Davao Laundry unsa to, then the name of unsa title sa imong report nga gi-present, like for example statement of cash flows. Ano ni gamit mo og indirect,
Ayaw na ninyo isulat ang indirect method ha. Kasi kung ako magtanaw, kabalo naman ko nga indirect na siya. No? No need na. Di na kinalan nga isulat pa nimo ang indirect method. So, statement of cash flows, then for the year ended. Okay? Dili as of for the year. Kumbaga, for the period ended kasi nga, di ba, ang operating activities is the current. Karon within the period lang siya. Okay? Then, kung dili mo ganahan magbutang og kuan, magbutang og peso sign, okay? Nay, signal. Ah, signal. Paman ka ma'am. Ah, nawala. Hmm. Okay. Am I audible now? Hmm. Yes, ma'am. Kalabad sa akong ulo ani Yes, sige ma'am. kawala ang signal. Okay, so this is this is the introductions of how are we going to prepare, and this is the how are we going to prepare for the statement of cash flows and the theory behind this one nga nung kinahanglan man nga maghimo ta aside from the fact nga nung maghimo ta og statement of cash flow, aside from the fact that this is one of the requirements sa uh, in the preparation of the financial statement by the GAAP, by the generally accepted accounting principles. uh, it shows also katong objective nato nga it is mandatory actually, and maka-measure pud ni siya or by just looking at the no, what is the future cash requirements, no? So matan-aw na nato dito asa ta nga areas asa ta nga areas mag-adjust, no? So kana siya. So and again there are two methods that we're going to present. Okay, the statement of cash flow. May it be kung asa mo komportable if if you want to use the indirect method or direct method. By the way, dito sa assessment wala na siya nag-ingon nga you are required to prepare a indirect method, no? Wala na siya nagaano. So it's up to you now kung sa imong gamiton. Unlike sa kanang mayong tanga perpetual o periodic, no? Kay sila gid ang magbuot. Pero as to the preparation sa kani kung unsa nga method ang imong gamiton pag-prepare sa cash flow statement, so it's up to you. Kasi kumbaga kung unsa asa mo komportable, asa mo mas dalian. Okay? So, may I request sila ni ano to present mm, their output. Stop share na nako. Okay. Okay. Unsa ni nga method, friends?
Direct A method, direct ma'am. method. So this is the example of a direct method. Sige, Pem, go ahead. So good morning, everyone. I'm showing you the direct method of presenting the statement of cash flows. So the operating activities on the cash flow statement include any sources and uses of cash from business activities. So in other words, it reflects how much cash is generated from a company. So within the cash flow statement, the cash receipts or cash inflows are reported as positive amounts, while the cash paid out or cash outflows are reported as negative amounts. So here in Dava Laundry Services, the positive amount indicates the cash received from customers, which is 45,000 pesos, while the negative amounts indicate the cash paid to suppliers or creditors, paid for interest and for other expenses. So 45,000 minus 60,000 minus 1,000 minus 31,000 is equal to negative 47,000 pesos. So we use the terms net cash used in operating activities because the total amount is negative. We can only use the terms net cash provided by operating activities if the total amount is positive. So the second area is the investing activities. So changes in cash from investing are usually considered cash out items because cash is used to buy new equipment, buildings, or short-term assets such as marketable securities. So here in Davao Laundry Services, the purchase of laundry equipment is reported as negative amount because the cash was used to purchase a long-term asset. So the third area is the financing activities. So cash from financing activities includes the sources of cash from investors and banks. So here, the positive amounts in the financing activities section indicate that cash was received from bank borrowings and investments by the owner, while the negative amount indicates that the cash was used for withdrawal. So 100,000 plus 850,000 minus 10,000 is equal to 940,000. It is the net cash provided. I mean, this is the net increase in cash. So at the bottom of the cash flow statement, the net totals of the three sections are reconciled with the change in the cash that are reported on the company's balance sheet. So the ending cash balance is 743,000 pesos. So the advantage of the direct method over the indirect method is that it reveals the direct sources of operating cash receipts and payments, which can be helpful to creditors and investors. So there is this thing that we call transparency. So take note that only the cash flow from operating activities is affected by the direct method, while the cash flow from the investing and financing sections will be similar regardless of whether an indirect or direct method is used. That's all, ma'am. Okay. For this transaction kato atong gigamit ang previous nato nga ano katong presentation nako. So there is no beginning cash balance no. Yes, That's why ma'am. ang gibutang niya ano dire is zero. Okay? By the way, dili lang nako maklaro friends. Ang gibutang nimo dire nga ano is kanang dash. Yes, ma'am. Okay. Remember sa ano ha sa actual na sa assessment, you are not allowed to use this ano dash. Pag zero dash, butang gid mo zero. Magkuha sa gusto mo mo dash sa Excel. Oo, gani. Mo nang ano, sa Excel kay sa Excel man nagi ano, pero pag mag-prepare na mo dito, dili gid na ninyo butangan og dash ha. Zero gid ang ibutang. Or butang 0.00 na. Dili pwede dash. Kani i-consider na nato ni kay na-prepare man guni siya sa Excel. Okay? Basta wala pag zero gani ang certain account, dili pwede butangan ninyo og dash kun dili 0.00. Okay? Kana siya isa na siya ka ano hint na sa inyo nga dili ninyo kuno otherwise you will be marked as wrong. Okay?
So, is this amount, is this cash, the ending cash balance 743, does it reflect to the balance sheet? Yes, ma'am. Okay. So, later mga ipakita na to through atong balance sheet niya ha. Basta timanin ninyo. So, using the direct method, our ending cash balance is 743,000. Then after that one, double roll dahil ni Frenzy. Okay? So, naatay pangutana sa presentation of the direct method. Clarification. Seven. Naipangutana. Wala. Wala'y pangutana. One column Yeah. lang. Oo. Report form na kasi siya. No need na nga mag ano pa mo kanang gingon nga ano. Or else pwede sana ninyo kanang double column ang example kani ang ibutang na ninyo dito sa last ang total na bali. Pero usually ing ana siya nga pagka sulat. Ing ana nga format straight. Ang sa tawag ana report form. This is a report form format. Okay. I-observe na to ha ang ano. Observe na to ang mga lines. Okay, ang mga lines, ang double rule, ang single rule, unsay rule ana niya. Look at this one. Si Frenzy, kaisa lang siya nagbutang og peso sign sa beginning. Ang ikaduhan niya is naa dito sa last. Diba wala mo daghay nakita nga peso sign diha. Pwede na ninyo tanggalon ang peso sign kung naa diri sa after the period for the period ended naka open close parenthesis mo butangan ni in currency unit. In currency peso. In peso currency. Tang. So no need na nga magbutang mo og peso sign. Kung naa na dito in dollar currency. So open close in peso currency meaning masabot na nimo nga peso gyud na siya. Dili siya dollar nga amount. Okay? Other questions? Wala na? Walay pangutana? Okay. Okay, thank you friends. Thank Thank you you so for your very comprehensive presentation. Pwede na gid ka ikaw akong trainer day. Lagi lang ga. Pwede na gid ka ikaw Pwede na ikaw trainer. Thank you friends. Can you give me the copy of that one para ma-post na to sa Google Classroom or ikaw na lang mag-post sa Google Classroom? I-post ko da kan, ma'am. Okay, better. Thank you friends. Imo ging ipaisi akong live. Okay. Next is okay, si Jan. Wala na gid si Jan nagulat sa akong tawag. Okay, Jan, sige. Go ahead, Jan. Alright, ma'am. So, sorry, tas ano na ako din. Yan. So, good morning, everyone. So I will be presenting the indirect method of presenting the statement of cash flow. So, the prepare the pre- to prepare the statement of cash flow using the indirect method, so there are steps that needs to be followed. So first is to determine the net cash flow from operating activities. So using the indirect method, no, so operating net cash flow is calculated as follows. So first is to begin with the net income from the income statement. Ayan, so matingasaw ka mo nung nga net income. So, amo gid ni siya ang format sa atong indirect method. So, why? Why do we start calculating with the net income? So, we all know that profits are important, but profits reported in the income statement are not always representative of the actual cash that has come into the business when we use accrual accounting. So, meaning, so dilibot pasabot na yung net income, ang yaw na amount is totally tanan cash, di ba? So for example, sa ato income statement, di ba, na may mga accounts receivable,
accounts payable, for instance. Ay, sige ma'am. Ayan, hala. Alright. So, yan. So, ito. So, na sa ato income statement na ay mga accounts like accounts receivable and accounts payable. Whereas, di ba, ang accounts receivable is na gideduct yun siya sa ato income dito sa income statement, but di ba accounts receivable meaning wa pa gid nato ma-grasp or madawat gid ang iton actual na cash, but still gideduct nito siya sa income statement. So here sa ato statement of cash flow ato siya i-adjust since we are looking for the actual balance or the ending balance of the cash in this statement. So therefore maghimo kita ng mga adjustment. Ayan, so ano to, net income, let's start with net income. So we have 22,150. So ini siya na amount gikan ini siya sa atong income statement. Then adjustments to reconcile net income to net cash provided by operating activities. Ayan, so first is depreciation on fixed assets. So sa indirect method of cash flow, so ato we will include the non-cash expenses, so such as this depreciation. So so although a book entry or depreciation expenses does not represent a real use of cash, but it should be added sa net income. For example, di ba, sa ato nga di sa Davao Laundry, so a company's net income is 22,150. So, gikan yan siya sa income statements. And depreciation expenses are 2,500. So, the depreciation expense of 2,500 do not mean that the actual cash of 2,500 has been used. So, wala po siya magamit, di ba? So, it is simply a book entry nga to sa ato journal, then gibutan sa nato siya nga to sa ato income statement. So, dapat i-add nato siya nga di sa atong net income. So, amo yan siya ng atong 2,500 is positive. Ayan. Then, the next step naman is to adjust the changes for current assets and, sabain man no. Hawang manok. Then, so, i-adjust na to ang changes for the current assets and liabilities to remove accruals from operating activities. Ayan. So, nga di sa ato problem, so ang atong person na is accounts receivable. So, na ay 34,650. So, remember na ang general rule nga ni sa ato indirect method, especially here sa atong operating activities na part, so asset account increases, so subtract the amount from the net income. So kung mo increase ang atong accounts, asset accounts or ining accounts receivable, dapat ato siyang isubtract sa net income. Kaya di ba accounts receivable meaning madawatay pa man siya, wa pa may ato gid na dawat na cash. So therefore sa ang atong cash, kumbaga kung ato gid isipon bitaw na kuan, so ang atong cash is dapat wala pa ilabot ini sa accounts receivable. Pero nga to sa atong income statement, di ba na-add man ni siya. So then sa atong cash flow, ato siyang i-adjust. So therefore, ang account receivable is atong i-deduct sa atong net income. So that is 34,650. So same with laundry supplies inventory, so that is still a current asset. So ato gyapon siya i-deduct, so that is 70,000. Next is the current liabilities. So same gyapon na no, so there is also a general rule no na kapag current liability decreases during the period, so it decreases cash flow from operating activities. So for example in accounts payable, so di ba accounts payable meaning magbayad ay pakita ngadto sa atong ka-transact, di ba? So murag kung isipon sab nato, di ba, murag na, dapat bayaran na ito siya. So amo ito na sa income statement, di-decrease nato yon siya ngadto sa atong income. But since we are kuan nga ni looking for the actual amount of cash here sa statement of cash flow, meaning ato siyang i-adjust din. So accounts payable should be added sa atong net income. So amo siya na 30,000. So positive yan siya, meaning i-add. Then same with other current liabilities. For example, here is accrued advertising, which is 3,000.
So ang atong net cash used in operating activities is negative 47,000. So makuha yaon by adding 22,150 plus 25 minus 34,650 minus 70,000 plus 30,000 and plus 3,000. So since negative ang atong ending balance sa operating activities, ang atong term na gamiton is net cash used Use. in operating activities. Pero pag positive, so amo tong laong ni Frenzy kay ina Proceed. kung naka-take note ka muna, pag kuan, positive net cash provided by Provided. operating activities. So yan. So take note no. So like what have Francis said earlier na sa direct o indirect method, ang magkalahi lang is ang operating activities. So the The rest. following the rest of the parts in the financial statement is same lang as is. So proceed kita nga di sa atong cash flow from investing activities. So ayan, so purchase of laundry equipment. Equipment. So, nanga gibutang nato siya sa investing activity. So, ang investing activity, so nangan ha ang investing net cash flows na includes cash received and cash paid relating to long-term assets. So, di ba ining equipment is part of the PPE? So, Yes. PPE is a long-term asset. Asset. So, therefore, ibutang nato siya sa investing activities. Yan. So, since nga so, purchase of laundry equipment, meaning gapalit kita ng equipment. So, bot pasabot ang atong kwarta, mugawas ba or musod. So, di ba magbayad? So, therefore, ang atong kwarta is mugawas. So, dapat negative or naka-close open parenthesis. So, that's the reason why naka-negative yun siya. 150,000. Ayan, so wala sa ilain na kuan, investing activity. So let's proceed sa iyang total. So net cash used, so still used in investing activities kay negative ang atong balance sa investing activity. So take note lang jud na mga ano, so pag negative net cash used, then pag positive net cash provided. Provided. Then, the last part is cash flows from financing activity. So, ang financing net cash flow includes cash received and cash paid relating to long-term liabilities and Equity. equity. Yes, so nadiri so bank borrowings. So, di ba ang bank borrowings is yung mga Lo- boost ka na kwarta sa bangko. So, it's a Loans. loans, yes. So, 100,000 is so that's a positive balance, 'di ba? Kay may musulod mga kwarta sa atong company. So pag magkuan ka ng kwarta, manghuwam ka ng kwarta sa bank, so meaning madagdagan ng imong cash sa imong business. So therefore dapat positive ang atong balance. Then investment by the owner of 850,000. So investment by the owner, so di ba may musud na sa na kwarta sa company. So gikan sa owner, ga-invest yan ng cash. So 850,000 should be positive. Then, the other one is withdrawal by the owner. So, this time, so kung gaina, ga-invest or gadugang siya ng cash, or, oo, then kuman, ga-withdraw. So, meaning, yakuhaan na sa bang atong cash. So, Cash. therefore, ato siyang negative. So, that is negative 10,000. So, itotal na to siya. So, 100,000 plus 850,000 minus 10,000 is equals to positive 940,000. So meaning positive man, so ang term is net cash provided by financing activities. Activity. Right? So amo yan siya. Then the next is the net increase in cash. So sa the net cash flow from the first three steps are combined to the total to be the total net cash flow. So, bali ining 743,000, so yakuha yon siya, derived siya by reconciling itong mga total sa three activities. So, that is the 940,000 minus 47,000 and 50. 150,000. So, ang total is 743,000. And then, afterwards, so nanatay net increase in cash. So, afterwards, if na ay beginning balance, for example, kakuan, so
sa ato lang given ko man kay wala sa atong beginning balance, so amo yun siya na zero. For Mhm. instance lang, if naa, so you should include that here sa beginning cash balance. I-add na to siya. So for example, sa previous year, so na Mhm. ay butang sa 10,000. So i-add nimo siya nga sa beginning cash balance na 10,000. So therefore, ang imong ending cash balance is 753,000. Asan? But since here in our problem, wala may atong beginning cash balance, so there is no amount, so zero. So ang atong ending cash balance is 743,000. So i-double rule nato yon siya. So kumpleto siya. Okay, yay! Thank you, Jan. Hala, uy. Pwede na muna kukuha na speaker next time. Transfer of technology. Yeah, very good. Okay, so napansin ninyo, they have the same ending cash balance of pinatong kang frenzy kanina, 743,000. So same thing with John sa ano niya, sa indirect method, 743,000 gihapon. Okay? So dugang lang nako, ah at the difference between the two, sa mention sa mga nag-present is the difference between the two is diha lang ta magkalahi-lahi sa operating activities. Okay? Sa operating activities. Lahi gid atong operating activities pero as to the financing activities and investing activities, kung unsa imong nakaplat diha sa imong kuan, sa imong kung naggamit kag direct method, same thing with dito sa inyong indirect method. No? Mao na siya. So dito lang kita magdiferensya. So babantayan nato pag maingon ta nga indirect, tama ba? Indirect patuloy mo diyan. Yes, ma'am. Pag indirect ang kung ano ninyo is you include the net income or the net loss, no? Tapos kato nga figure pila to iya 22,100 something. So i-check nato na siya kung tinuod ba nga mauna siya nga data, mauna siya nga figure. Asa nato i-check dito sa income statement. So kung haom, pareho siya, balanse siya. So okay na. Wa na confident na dayon ta nga. Okay, pasar na ko. Pag, 'di ba? Pag humani mo answer, then kung tuwaron balis karon, ingon pa, kung tuwaron balis karon, counter check ang imong mga trabaho. Pag mag-link-link silang tanan, confident na paghatag dito sa assessors, confident na ka nga mo pasar jud ka. Naalanggi kay mamali, minus lang ka sa presentation na lang. Kaya say di man gina nato sa kuan nato nga mahuman dayon ta, ma-excite na ta. So sa usahay makalimtan nato pagbutang og peso sign, no? Kana. Then usahay dili nato mabutangan og line, di nato ma-double rule, di ta makabutang og single rule. Mm. Mo na kasagaran atong ah, lapses kumbaga. Pero kung kana malink nimo ang ending cash balance sa imong cash flow statement, malink nimo dito sa balance sheet sa cash nga account. Kung pareho sila tugma sila, okay, check. Okay? Pag ma-check nimo if you are using indirect method, ang gigamit nimo nga net income or net loss nga figure is katong naa sa income statement, check. Huh? Kana ang mukuan. Tapos ma-check sab nimo dito sa statement of changes in owner's equity kung pila iyang ending capital. Maupoy imong gibutang nga equity dito sa imong balance sheet. Check, no? Check. As to kung kompyuton pud nimo ang imong mga assets, no? Mga long-term assets, totalo na nimo pag totalo nimo sa dito sa balance sheet ang imong mga long-term assets, kung pareho ba mo dito sa imong cash flow as investing cash flow nimo. Activity ko pareho og total, check. Pero kung sa sinugdanan pa lang na anay mali, ayaw na pagpadayon. Pag utro, pag himo nimo, humanan nimo, hala dili man gid magtugma. So, unsa himuon? Balik ka sa sinugdanan nga proseso. Kasi something is wrong sa imong pag-entry, pag-journal entry. Nakaabot na ka og dili man gid siya kay kahit man gid tag-ulo. Padayon gihapon, kabalo na ta sa balance sheet pa lang daan.
na-check na daan nimo ang statement of changes in owner's equity, lahi man ang imong sa balance sheet, padayon gihapon ka kay lahi man gitag ulo. Di pa ni, basig makorek ra ni nako dito sa kuan. Niabot na gid ka sa last phase sa imong kuan, nagimo na kag cash flow. Maura gihapon, wrong gihapon. So unsay moon? Balik ka sa sinugdanan. Okay? Sa didto pa lang unta daan, sa pag-prepare pa lang daan sa imong statement of changes in didto pa lang daan kung mali na, balikin na daan, di ba? Ayun na pagpadayon paghimo og balance kuan mga balance sheet, mga kuan ayon na napagpadayon kasi mali na. Okay. Again, ang kaning lima nga report, konektado ni silang lima. Okay? I-check nimo, asa nimo i-check kung sakto ang imong kung sakto ba ang imong sakto ba ang imong expenses nga nakuan. Tanawa dito sa imong operating activities sa mga cash nga mga expenses nimo nga nagkuan sa cash. Okay? Kung pareho ba mo. Kasi 'di ba, kung unsa na sa imong expenses mao tong imong gibayaran. Pareho ba sa imong gipangmayaran? Oh, kana i-check na nimo. Kung dili gani balik kita sa sinugdanan palagi, diha pa lang daan sa even sa paghimo sa trial balance, diha pa lang daan. Pag na kay makita nga discrepancy, balikin na dayon ang imong first nga gihitrabaho, ang first step. Na mali na gani ka sa second step, balik ka sa first step. Automatic sa first step ka balik. Ayaw gid proceed sa fourth step, fifth step, sixth step, seventh step, and up to eight. Ayaw gid dito proceed kay gahago-hago ra ka. Pag naa kay makita nga discrepancy, balik ka sa sinugdanan. Balik ka permi sa sinugdanan. Pag ang problema nimo naa na sa income statement, baliki ang imong trial balance. O, di ba? Gamay lang ang imong kuan, gamay lang imong tan-awon. So kana siya. Okay? So, questions? Walay pangutana? Wala mo'y napansin dito sa sa report ni John? Report presentation ni John? Wala inyong naobserbahan? John, palihog daw ko balik John og present John. Ay, sige ma'am. Okay. Wala mo'y napansin? Okay. Ana, nakapansin mo? Unsa inyong napansin daw be? Kamo lang sa akong pagpangutan-on. Hala, maningog. Same ba ang for the period ended and for the year ended? Yes, the same ra gyud. Kung unsa inyong dito title, unsa ikon ninyo paggamiton ninyo sa direct, same thing with the indirect. Always give a cash flow kasi you'll be using the for the period ended or for the month ended, meaning that certain period kaning cash flow nga imong gihimo for that certain period only. Okay. Kana siya. So meaning to say at the end of March 31, 2022, ang imong ending cash balance is 743,000. So pag open nimo karon sa bag-o nga libro, okay, bag-o nga nga period, April na. So ang kaning 743,000 nimo nga ending nimo sa March 31 will now be the beginning balance, the beginning balance or the cash beginning balance sa April 1. No? Imo na nang dadon didto. Kana para na kit kunyari sa April 30 na naghimo. So di ba ang 743 mauna siya ang imong ending sa March 31. So ibutan na magiging beginning balance na siya for the next period.
Then i-add na po na nimo 700 kung pila ang makuha na sab nimo dito nga net increase or net decrease in cash, then you add the beginning balance, then kana arrive na ka sa kuan. Ending cash balance na po nimo as of April 30, 2022. Okay, kana siya. So every period mo ended siya, then you will start anew. Mag-start na pod kag new. Okay? Sige, unsa pa? Diyan, basin ma-save na nimo diyan ha. I-post para ba Ma'am. na nimo sa Google Classroom. Ma'am. Okay. Okay? Unsa pa? Any aside from ato. Unsa inyong napansin? Wala mo napansin? Basic lang. Actually, basic lang talaga ang mapansin niyo. Actually, ay inyong dapat pansinon diha. Wala? Wa mo'y napansin? Wala mo'y nakuha nga ano? At least man lang. Wala mo'y nasabtan sa cash flow? Wala? Sige dyan. Ikaw daw dyan. Unsa imong napansin dyan? Sa imong gihimo? Basic lang, basic. Actually dito sa iyang beginning balance wala siya nagbutang og dash. Zero iyang gibutang. Ah, mm, Isa na. Zero, di ba? Correct. Pero naapay isa. 0.00. Yun, ka-bright. Ka-bright ti ah, Angel. 0.00. Oo, ma'am. Wa ko sabot ni ma'am kay ang ako iba na account kay wa say 0.00. Oo. Pero kung uniform Oo. Kunya, kumbaga, ato na lang ni ano nga, ang gigamit ni John is katong ledger, balitaw nga na ay linya-linya. So kung kato atong gamit nga linya-linya, no need nga mabutang pa ta og 00. Pero kani kay gisulat lang nato sa plain ano, o di ba? Wala na butangan og 0.00. No? Oh. Tanawa na bantayan. Saka na basic ra gid na siya. Kay again ha, pag ang form nga inyong sulatan is katong naay guhit-guhit na ay ones, tens, hundreds, thousand. Then naay dito medyo dako-dako ay nga column. So pasabot ana mao na to ang sa cents. Sa centavo na to. So, pwede na dito dili butangan og 00. Wala na to. Kung wala man galing siya cents, wala man siya 10 cents or 15 cents, wala man galing, no need na nga magsulat mo dito. So kaning example, mo na siya dito kung kato atong gamiton. Pero kung sulat lang ta nagisulat nato, butangan nato og 0.00 which is katong gigamit ni Frenzy. Katong ganina, di ba na ano si Frenzy 0.00. Ang wala lang kang Frenzy katong sa beginning cash balance nga instead of putting the kuan dash point 0.00 dash ang nabutang kasi nga naggamit siya og Excel. Kasi sa Excel kasi pag automatic pag zero mag-dash dayon siya. Okay? Unsa pa wala na tay lain nakitaan. Okay, thank you Angel. So naa na ko'y prospect next time. Si Angel na pod. Okay? Wala na? So far wala naman. Kanilang siya. Paki-zoom daw dyan. Oo. Very ano gid ang pagka-present actually ni Jan kanang murag isubo na lang gid sa atoa. Klaro gid kayo no need na nga maglibog pa ta. Nakabantay mo nga gi-specify yun niya ang current assets o ang current liabilities. Look at the presentation. Current assets. So under current assets blah blah blah. Di ba? Grabe ka grade 1 gyud. Siya ro di gid na magets. Very very generous si Jan sa pag present sa iyang kuan. So para ma-emphasize gid na kaniday dapat ang current assets ibutang nato ug ang current liabilities. Nay. Kasi niingon di ba, ingon ko ganina ang operating activities ang mga current ang ibutang nato diha. Okay? Ang naa dito sa investing mga long term.
long-term acquisition, long-term assets, o ang financing, long-term sad siya. Long-term liabilities and long-term equity. No? Kana. O kita? Nakuha na to? Pero hindi ko nakita si Kuan. Carvalho. Ba si Carvalho? Ako gini pangitaon kay gusto gini mo take og exam. Assessment. Wala no. Si Patrick, wala kay pangutana, Pat. Wala ra, ma'am. So mag-take na tapat ha. Wala tayo atrasay ha. Puhon. Okay? So wala na tayo pangutana. O proceed na ko. Lagdi mo manubag. Okay, sige. Proceed na ta. Again, thank you very much, John. Very, same thing with Francie. Pwede na jud mo mag-trainor. Pwede na jud mo mag-trainor. You present your assignment very well. Congratulations, the two of you, John and Pam. So, Ma'am. tama lang yun nga kamo ang mga candidates for, alam nyo na yan. Hindi kami nagkamali. Hindi ako nagkamaling ipaglaban kayo. Thank you, ma'am. Salamat, ma'am. Oo, hala. May common denominator sa inyong duha. Hindi ako nagkamaling ipaglaban ko kayo. Okay? So, congratulations, presenter. So, we'll proceed now to the preparation of worksheet. Si Micaela, are you around? Yes, ma'am. Okay. Do you have any question, Dai? Ma'am, about ra gani sa 0.00, dili tanan amount tangan. Dili tanan amount putangan. Asa nga ayo ya? Tanan. Actually, kung you're using ka ng, magsulat lang ka sa bond paper, butangin mo 00, 0.00, tanan. Sa amo Pero, sa good, sa una kay baliktad. o naman, Sa if naay mag yan columnar ma'am kay didto magbutang og 0.00. okay, oo. Oo. Actually, kana maoy ka na orientation sa accounting gyud, no? Pero as to bookkeeping, no need na. Not a Oo, ma'am, difference. kaya mo yung Oo, tama na siya. Pero kung kana lagi siya, Micaela, no, kung ang inyong assessor is example para sa ako or para ka Ma'am Rolona nga na ay sa accounting, walay problema na siya, i-considered gina siya. Pero din again, katulaging assessor nga dili kung accounting expert, mao na pangitaan. So no need na kung magbutang ka dito sa kung columnar, magbutang pa kay 00, no need na kay kasi it means nga katong bakante man ang kilid katong sa sentavo, kung wala kay entry dito, meaning wala gito zero. Pero kung naa kay type example 7,215.65. So 60 sulod mong 65. Pero kung 0.00 na, ayon na. Pwede na dili nimong sulatan. Okay, Okay? ma'am. Thank you. Oo. Sige, wala na. Unsa ka nga year sa accountancy, Micaela? 4th year, ma'am. Hapit na. Mag-review na mo in preparation for the board exam. Hapit na di ay. Sige, Macboard go. pa, ma'am. Oo nga. Good luck. Okay, now let's proceed to actually pahabol na lang ni siya man. Pahabol na lang gid ni siya. You know what? Pwede na gid ta magkuan. Actually pwede na ta conduct untana og institutional assessment next week. Kaso lang kasi wala pag yun actually wala pa naka-feedback ang taga-TESDA about the schedule of the schedule of sa tawag ani? Sa assessment. Kaya akong nag-try kong communicate gahapon, wala pa daw si ma'am katong supervisor specialist, wala pa daw. So dili pa sila kahatag sa ako og info. Kaya nag-meeting pa man gud to sila tong Monday. Wala pa siguro ka balik
kung sa kuan. So but anyway, mag-announce gid ko sa inyo. So hopefully maka-schedule na ta bisag kung wala pa tong schedule sa assessment, mag-ano na ta sa institutional assessment, no? Mag-conduct na ta I think mga unsa ni nga adlaw? Next 18, 25, 18 taron no? Teka. Kasi we're done na sa process. We're done with the process. So, we'll move on to the, ano na ta, tawag din eh, institutional assessment na ta. So, ta na maka-institutional assessment ta by June 1. Or, diri ta mag-assessment sa 27, kanang mga nagtrabaho, at 27, 28. No? Wala pa ko kakuan sa inyo, no? Katong pool kung unsa kamo nga petsa, magpili, magpa-service ako sa inyo, ha? So, schedule for the institutional assessment will be next week, 27, o 26, 27. Pili na lang ta, tungkol sa kadaghan ninyo, 26, 27, 28. Pero kung gamay ra mo sa 28, dili na lang kay mag-stay pa manggod ko diri akong mag 28. So kaya naman pala mag-post ko karon sa pool, magpapili ko unsa nga schedule mo magpa-assist. Institutional na ayan mo kahadlo ka institutional ra ni. Kumbaga, kuan ra ni siya simulation ra ni siya sa atong kuan training. Kumbaga, this is your final output. And for those katong mga OJTs na nag-ano ani, so kailangan na nato kay sige na ko gilagatan og mata sa inyong advisor. Kay kadugay daw na ako maghatag og grado. Wala pa mo certificate. Ha? So katong mga kuan, mga estudyante, your assessment will be 26 and 27. Pero katong mga nagtrabaho na, Saturday lang nato i-schedule. Kamo lang mag-ano. So mag-ano lang ko mag-post lang ko sa inyo ha. Ang sa kuan. Okay, so proceed ta dito sa sige, Micaela. Pwede ako ma'am kuan sa Sabado pod mudungan sa mga nagtrabaho ma'am. Kalayo man di ay ka no? Kay na ako Davao karon ma'am. Oo, Exam. gali. Sige, sige. Sige, sige. Ano lang nimo dito, Micaela, ha? Sige, kadali lang. So, i-present ko ang sa worksheet. Kani si worksheet ang salary ingon. Pero at least we're very thankful kang sa idea kang Micaela. Iyan yung gi-brought out sa ato Okay. Kita na? Makita, guys? Yes ma'am. Okay. Iyan. Worksheet. Unsa itsura? Actually, ako unsa itsura sa worksheet? Actually, this is part of the fifth step of the accounting process. Kanang worksheet 2 financial statement na dayon. Okay? Ano siya? Okay. Ala kagagmay ba? Dako una nang nako. Mura nagimuta. Dako naman di ay. Maklaro na? Ayan. Okay. Kana. Unsa daw si worksheet or ang gitawag nato nga working paper. Katong worksheet giingon nato nga katong naay 6 column, 8 column, 10 columns, 12 columns, 14 columns, ug naay even 20 columns. Grabe na siya kahaba. Mao bitaw na ang usually pang accounting personnel, ang table nila dili pwede ang gamay. Dili pwede gamay ang table sa mga accounting personnel. Medyo naagid siya space. Okay? So, a worksheet is a columnar sheet. Itong na-mention na to, na yung mga columnar nga nakabukpaw na, nakalibro na. Kani siya is individual lang ni siya nga taas. Katong yellow ang color. Used as a tool or bridge connecting the trial balance and the financial statements. Kasi from the trial balance, pwede na nimo itapad
Itapad nimo dito sa column ang income statement, balance sheet, kana itapad-tapad na nimo. And its primary purpose is to determine the performance or the results of the operation. So performance katong sa income statement, no? And the financial condition. Financial condition katong naadit sa balance sheet na pila na may asset sa company, no? Pila may liabilities, kana. And is fastly manner even before adjusting and closing entries. Okay? And can be recorded in the general journal. So, a worksheet can be a 6-column, 8-column, or a 10-column, or even 14, 16, 18, 20. Ma'am, bakit, ano na siya? Even ba na siya? O even, bakit even number, ma'am? Kasi nga, sa isa ka example, sa isa ka report, trial balance, always to ano gid to, column. No? Always to column gid na siya. But dili na to pwede ma-prepare ang cash flow sa kuan ha. Dili pwede na to prepare ang cash flow sa worksheet. Murag i-separate na nato siya. Okay? Ana. So, unsa na yung 6-column worksheet? Na siya purpose, dili lang na siya kagingon nga kuan, ano lang nato nga 6-column. Na siya purpose nga nung 8-column. Okay? Kung 8-column worksheet, this provides a pair of column. Pair kasi always pares gina sila si debit ug si credit. Ang uyab ni credit si debit. Ang uyab ni debit si credit. May uban gina sila permi. Sila ang naay forever. No? Kung walay forever sa tong inyong uyab, sa kani accounting, sa bookkeeping, naay forever si debit ug si credit. O, di ba? Dili gina sila magbulag. Okay? Very kuan gina siya. Ingon pa sa waray, maugay. O, di ba? Uban gina sila permi. Okay? A pair of column for an unadjusted trial balance. Okay? Unadjusted trial balance, especially kung ang imong, kumbaga, ano na ka, existing, ano na ka, ito business, kumbaga, na kay previous mga accounting data. Okay? Then, the statement of income and the statement of financial position. Kung 6 column lang, so kana lang gid ang imong gamiton. Ang first nimo unadjusted trial balance, income statement, so financial. So meaning to say, if kanang 6 columns imong gamiton, do not expect na kanang imong statement of income mao na nay final kasi ang gigamit nimo nga data is unadjusted. Dili pa siya adjusted. Wala pa nag-incorporate diha. Maybe wala na include nimo diha ang depreciation value nimo, ang depreciation cost, ang depreciation expense, ang amortization wala na nimo ma-appeal diha. Okay? So, kana. Tapos, a 6-column worksheet is also known as a simple worksheet. Kanang wala na daghan chichiburetche. Kana na siya. Okay? So, bantay mo, pag may na, unsa ka nga, pila ka kakolom ang kinahanglan ni ma'am. So, kung 6 column ra, ang simple ra, kanang basic lang yun talaga ang imong gamiton. When you see the 8-column worksheet, anong gagmay man niya akong kuan? 80 naman unta na. Yan. Ang 8-column worksheet provides a pair of columns na sad. Okay, ano na siya? Nadugangan. Unadjusted trial balance, your adjustments, kasi di ba mo prepare tag adjusting entries. And then the other one is, after na maka-prepare ka, you can now have katong adjusted trial balance. No? And then, proceed na din ka, income statement and statement of financial position. Kana, ang 8. So, now, ing-ani ang resulta, teka lang, ako na lang yung dakuon, di baling di na mo makitaan. Ala? Ing-ani ang resulta, or mauni ang itsura sa worksheet. O, pila ni ka-column? 2, 4, 6, 8, 10. Unsay naa? The first 2 column, unadjusted trial balance, naa si debit o naa si credit. Next 2 column,
your adjustment. Then the next two column, you have already na-incorporate na nimo ang mga adjustments. So you have to prepare now sa kanang next two columns nga adjusted trial balance. Still, mali na tanawa, si credit na na. Si debit o credit. Then after the adjusted trial balance, now that's the time you have to prepare the statement of income. So kaning gihapon. Then statement of financial position. So mao ni siya ang itsura sa worksheet. For the first column, you write all the accounts that are being identified nimo dito sa imong chart of account. No? Or you write all the accounts nga naakay general ledger. Sulat na di mo diha. This is step 1 and 2. Okay? Step 1 and 2, first, again, don't forget to write the name of your business or kung proprietor ba na siya, ibutang na nimo Patrick Jim Cuartero. Then what is the name of your report, worksheet. Then for the month ended, they specify nimo ang date. Okay? Specify nimo ang date for the period. Unsa ba na siya nga period na butang. So for this example, for the month ended December 31, 2022. Okay? So, same thing itong gihimo na example nato sa katong sa cash flow, December gyapon. So, you have cash in bank, you have accounts receivable, sulat-sulat nimo, then total. Okay? Now, this is called the unadjusted trial balance. Okay? Unadjusted pa lang siya, kay naatay mga adjustment ani later sa atong presentation. Okay? Nakabantay na, there is no peso sign in the worksheet. No peso sign in the worksheet. Pwede ra. Pwede ra dili sa worksheet, di lang sa ka magbutang og peso sign. Anyway, this is not the final report. No? Pwede ra dili ka magbutang og peso sign. Magbutang na gid kag peso sign didto na gid ka sa imong mga reports nga gihimo. Di na nimo kalimtan. Okay? But don't forget, mag-footing ta. So, sa worksheet, kinahanglan nato ang footing. Yeah? Totalon gina nato permi. So, put a single line and put that double line sa total. Okay? Ana siya. So, this is the step 1 and 2 in preparing the worksheet. Now, step 3, tanawa na. Sa step 3, naa natay adjustments. Ang tanawa. Natay adjustments. Kani nga mga adjustments na nakasulat diri. Assumption ra ni ha, assumption ra ni. Kaning mga accounts diri Okay? Uncollectible accounts, I think wala na dito sa atong chart of accounts. Okay? Ug sa paghimo nato sa first nato nga trial balance, wala pud na siya. So dito na nini na determine nimo siya nga account kadto na ganing paghimo na nato adjusting entries. Okay? Again, pag naa na kay makit-an dito nga account name, tapos wala nimo makita sa wala nimo makita sa chart of account, and even sa katong GL, wala pa kayo nakita sa general ledger, then you have to create additional accounts under account title column. Dinhi. Okay? Makita ba ninyo akong libot-libot ka cursor? Kita? Lagi maningog. Gamay kayo, ma'am. Blurred. Oo, Dili blur. siya kaya makita, ma'am. Oo. Pero na makita nga cursor nga mag-ano, na maglihok-lihok. Wala sa, ma'am. Okay. Sige, basahon na lang nako. Oo. Mag-add ta og account title, okay? Mag-create ta og additional accounts. Isulat nato diri sa column sa account titles. Okay? Anyway, I have posted this one sa atong Google Classroom. Okay? Putan nimo. So, wala may uncollectible accounts dito sa atong original nga chart of accounts. So, butang nato dugang. Okay? Next is
and so on and so forth. We have wala tay laundry supplies expense, wala po tay depreciation expense, accumulated depreciation, advertising expense, and the accrued advertising. Kani sila nga mga accounts nakita nato dito sa adjustment entry. Okay? This is how you will be putting this one sa column sa adjustments. So sa first name mo nga entry, let's say for example, depreciation expense. Okay? Oh, naa. Tanawa siya. 350. Okay. Meaning, ang letter A, letter B, letter C, and letter D, this identifies the sequence of adjusting entries. Letter A, unsa may nakita nimo nga for adjustment. Letter B. So, imo na po na siyang sunuron. Unahon sa nimo pag-entry ang letter A. Isulot na po nimo ang letter B. Dili na siya complete siya. Letter na siya. Pag adjusting entries, letter na ang ibutang. Okay? Sama na siya. Then, afterwards, okay, pwede po dito ang kung kinsa tong apektado. Like, for example, for this one, the laundry supplies expense. Nag-expense ka og 20,000. Diba? By just looking at the trial balance, naakay dito laundry supplies. Meaning, nakuha ka na imong laundry supplies sa 90,000, nakuhaan na nimo og 20,000 for that period. So, you debit. Okay, you debit laundry supplies expense and you credit the laundry supplies. Na letter B. No? Ano di siya? Pag mahuman na siya, na-entry na nimo tanan, again, i-footing na pod nimo. Totalo na pod na nimo nga column. Ang adjustment sa debit and adjustment sa credit. So, tanaw na pod nimo, balance ba ko, dili. Always remember that the debit should equal to your credits. Always kina mag-equal na silang duha. Pantay-pantay ang karapatan nilang duha. Okay? Na. So that is step 3. Footing all the adjusting entries. No? Ana siya. Now on step 4, yan. Step 4, nakuha naman nato, na-entry na nato ang mga adjustments. Imo na po dahil na siyang itotal. Okay? Now, ang tawag nato dito, adjusted trial balance na. Kasi na-entry na nato ang mga adjustments. Okay? Na-entry nato ang mga adjustments. So, total na po na siya. Balik. Na. So, totalo na mo, then footing na po ka. So, balance ang imong debit, balance imong credit. Now, if you're done with your adjusted trial balance, so that's the time now, you will be preparing the statement of, this is step 5, 6, and 7. So sa step 5, 6, and 7, you will now be preparing the statement of comprehensive income or income. Okay? So, unsa na nimo? I-forward lang na nimo. Ang imong kuha na data gini sa statement of income, diri gid ka magkuha diri sa imong adjusted trial balance. Okay. So entry lang nimo, okay, laundry income 80,000, forward diri sa credit side. Then the expenses and appeal na pud ang mga adjustments. Okay. Na. And diri sa imong adjustment entries ha sa mga account, i-determine gid nimo nga is this account ano ba ni siya, pang balance sheet ba ni siya or pang income statement. Imo po na siyang determine. Okay? So, ang hangtod nga mahuman. So, balance. Then, sa footing, kung asa gamay, okay, sa footing, example, gamay man ang sa credit sa debit side, so kung pilay difference silang duha, dito nimo ibutang. Oh, dito nimo ibutang sa debit. Kay ang gamay man ang, pero kung mayon dako ang gamay pud imong credit, pag footing nimo, kung gamay, kung pilay ilang difference, dito po nimo siya ibutang. Kumbaga, ang footing, okay, ang difference sa footing nimo, ang difference dito nimo ibutang sa pinakagamay nga column. No? Pareani, sa statement of income, ang debit nimo is 57,850. Ang imong credit is 80,000. So, kinsay gamay ang debit. So, ang difference sa ilang duha, ibutang nimo dito para ma-equal sila. Okay? So, the difference of the statement of income column is 2,150
man. So dito na to ibutang sa pinakagamay nga amount. Gets? So, na-total na siya. Total 80,000, total credit 80,000. So balance na sad. Okay, balance na pod siya. Then another thing, abot na mo sa next prepare na pod ka og statement of financial position. Forward na nimo ang mga data diri agikan sa trial balance, no? Pag abot diri sa ubos, no? I-forward na nimo ang 22,150. Ma'am, diri man sa statement of income ang 22,150 naa man sa debit. Anong sa balance sheet gibutang naman nimo sa credit. Again, ingon man, 'di ba ingon ta nga ang kung asa nimo ibutang ang difference dito sa pinakagamay. Okay? So kaning sa balance sheet, ang pinakagamay nga column is ang credit man. So ang katong 22,150 dili nimo i-forward sa sa credit side. Dili pwede nga diri sa statement of income ang ibutang nimo diri nga difference is 22,150. Pag abot nimo sa financial position or the balance sheet, ang i-forward nimo kay 23,000. Dili pwede. Kung unsay nakakita ninyo nga figure diri sa adjusted trial balance, mao'y i-forward diri sa statement of income as well as dito sa statement of financial position. Kana. Mao na siya ang itsura. If ever, no? If ever pangayoon ni sa atoa during the assessment maghimo taging ani, so mao ni na inyong timan-an. No? Always remember nga each report, no? Each report, but anyway, dili ni siya ang formal nga report ha. Dili ni siya ang formal. Working paper lang ni siya. Murag na dili lang report. Ha? Wala na sa mga signal. Basta siguro gayud madili sila manubag kay di Okay. Balik na? Ibalik na, ma'am. Salamat.
Okay. Mao to ang itsura sa worksheet or gitawag na to nga working paper. Ang kalo. Grabe kining ano no? Signal. I think putol-putol jud akong kuan sa inyo, yaw-yaw. Sure jud ko, putol-putol. Okay. So we're done. Okay? Pas-pasan naman. Ma'am pa committee. Ah. Mga guys, basta ha, i-post gyapon ni nako dito sa Google Classroom para makita na putol man gido. Nagsige daw ko yaw-yaw, na di na ko connected sa inyo. Kasi palibasa gidako na ako akong kuan sa screen presentation kay para makita ninyo. Ah, which part dito ang wala na ninyo na anuhan? Hmm? I-share na ko otro. Okay. Asa nga party diri ah? Kani, this is the last. Yan. Ala. Klaro ni, maano na ninyo, maaninag na ninyo. Medyo blurry, ma'am, gamay. Actually, blurred gid ang papel. Ako i-picture. Teka, o gani ako siyang i-ano na lang kay para maklaro. Kana, klaro? Klaro? Pat? Kung i-zoom, ma'am. Yes, ma'am, klaro naman pag Actually, i-zoom. oo, actually naka-zoom na ko dire. So, kumbaga sa inyong screen lang siguro medyo idakuan. So, mauna ni siya ang itsura sa atong working paper. Okay? So, balik ko na ako. Ang working paper or the worksheet, dili ni siya maong official ninyong nga documents to present your financial statement. Okay? Ang worksheet or ang working paper, this is only for your own consumption. Inyo ra ni for kay kamo may nagtrabaho, so at least ano mo kanang mas dali sa inyo pagkuha din og documents kung example mangayo og data about sa income statement. Pilay receivables karon or pilay kuan karon, pilay ano dali ra nimo makit-an. Tapos pilay atong income for this month. Oh, dali ra kay nimo kuan. Pero kung imo na ni siyang i-submit, okay? I-submit na nimo dito sa mga creditor ninyo, sa mga investors katong kuan, dili ni siya. You have to prepare now another set of kuan kanang mga statement of income report katong kuan gyud katong kung unsa na to katong report form ang gamiton or even the statement of financial position report form ang gamiton, no? Kasi again, ingon ta ang financial statement is a ano siya, is a formal report. So dili man ni nato matawag nga formal kay working man. From the word working, diha ta nag erase kuan nag-correct sa mga figures. So dili ni siya maoy atong i-present sa mga sa atong manager, sa top management or even sa creditor nato. Okay? Ana, this is for your own consumption only. Okay? Yan. Question. Basta pag maghimo ta, kung i-required man galing ni dito sa assessment, always remember na first to column, unadjusted trial balance. And at the bottom, nag-total naman ko kung naay adjustment, diha na ako ibutang sa ubos. Sa ubos ana. Kung kana nga account sa kani nga entry, wala kani nga account akong na-identify, wala ni dito sa original nga chart of account or even sa katong nahimo na nako nga journal, mag-create ko. Dire sa ubos. Then, pag nag-create ka, na na-create na bago nga account, so it follows nga mag-create po ka og general ledger. Nakuha ko ninyo? Pag naamoy ma-identify, mag-create ka og another general ledger. Kana. So, after na kay adjusted, tapos next adjusting entries or the adjustment. So, remember ha, na kay debit, na kay credit.
So kung nanay adjustment, i-add lang na nimo, i-consolidate na nimong adjusted trial balance o adjustment, so naana kay adjusted trial balance. So from there, from your adjusted trial balance, you can now proceed to prepare dito sa column, sa next two columns, ang statement of income, and another next two columns for the statement of financial position. So kana siya ang magiging ano nato sa worksheet. No? Yan. Ako trabaho gini sa bookkeeper. Maging ani. Okay? First, ha? Ay, Stress na ka. naapa, pero putol-putol ako. Ayoko sana. Gikapoy, naging ko ng signal. Huwag yapoy signal hangtod sa antod. Si may naaana. Okay. Di pagid ma. Stop presenting na gani kay may signal. Sige na ko anay katawan ni ano. Sige na ko katawan ani ni Patrick kay nipilit ko. Wala. Ano to, magandang defensive kasi Patrick. Si Patrick. Uli na, Pat. Pa-pictorial na daw mo, Pat. Oo. Okay, so actually we're done na. Questions? Ay, wala gyapon. Jan, Ma'am, si Jan na lang ako. Pwede ko nimo tabagan maghimo og poll kung sa schedule sa institutional assessment. sige ma'am. Bali, sa messenger na poll ma'am. Dito na ta mag-ano sa ano nato sa tong GC sa bookkeeping. Okay ra dyan? Basta ang Okay pilihan ma'am. mo 26, 27, and 28. 26, 27, 28. Sige ma'am. Oo. Oo. Sa ano pa ito na month ma'am? 20. Kuman, may oras ma'am.